מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"ח עמוד א'. לאמיר נעמען די צווייטע שורה פון אויבן. האבן מיר געהערט דא פון רב לעזער, דער הייליגער רב לעזער וואס ער פלעגט נאר ענטפערן קשיות וואס ער געהערט פון זיין רעבעס. און אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, מעשה ברב לעזער ששבת בגליל העליון. רב לעזער איז געווען דארט פאר שבת אין גליל העליון. ושאלוהו שלושים הלכות בהלכות סוכה. די עולם האט אים דארטן געפרעגט קשיות אין הלכות סוכה, און ס'איז געווען דרייסיג קשיות וואס מ'האט אים געפרעגט. שתים עשרה אמר להם שמעתי, אויף 12 האט ער געזאגט, דאס האב איך געהערט, איך וועל דיר ענטפערן וואס די פסק איז אויף דעם. שמונה עשרה אמר להם לא שמעתי, אויף אכצן האט ער געזאגט ניין, דאס קען איך נישט ענטפערן, איך האב עס נישט געהערט פון מיינע רעבעס, קען איך דיר נישט ענטפערן. רבי יוסי בר יהודה אומר חילוף הדברים, פארקערט, שמונה עשרה אמר להם שמעתי, אויף אכצן האט ער געזאגט, דאס האב איך געהערט דאס קען איך ענטפערן, שתים עשרה אמר להם לא שמעתי, אויף 12 האט ער געזאגט, נא, דאס קען איך נישט ענטפערן. אמרו לו האט מען אים געפרעגט, איין מינוט, כל דבריך אינן אלא מפי השמועה, יעדע זאך וואס דו זאגסט איבער, יעדע פסק, רעדסטו נאר זאכן וואס דו האסט געהערט פון דיינע רעבעס? גייסט נישט מחדש דא אייגענע זאכן? קענסט נישט אויפברענגען נייע הלכות? אלעס זאגסטו איבער פון דיינע רעבעס? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, התקקתוני לומר דבר שלא שמעתי מפי רבותי. כאילו ענק צווינגען מיך אז יעצט מוז איך ענק זאגן א זאך וואס איך האב נישט געהערט פון מיינע רעבעס. אנדערע זאגן ניין, התקקתוני כאילו דו האסט מיך מזכה געווען, דו פרעגסט מיר אזא שאלה, אויף דעם קען איך דיר ענטפערן א זאך וואס איך האב נישט געהערט פון מיינע רעבעס. זאגט ער אזוי, מימי לא קדמני אדם בבית המדרש, זאלסטו וויסן מיין הנהגה איז, אז מיין גאנץ לעבן בין איך אייביג געווען דער ערשטער אין בית מדרש, ולא ישנתי בבית המדרש לא שינת קבע ולא שינת עראי, כ'האב קיינמאל נישט געכאפט א דרימל אין בית מדרש, בין קיינמאל נישט איינגעשלאפן, נישט קיין שינת קבע און נישט קיין שינת עראי. האט מען שוין געזאגט שינת עראי איז 54 seconds, דאס הייסט כ'בין קיינמאל נישט איינגעשלאפן. ולא הנחתי ולא הנחתי אדם בבית המדרש ויצאתי, כ'האב קיינמאל נישט איבערגעלאזט איינעם אין בית מדרש און איך בין ארויסגעגאנגען, דאס הייסט די לעצטע מענטש ארויסצוגיין פון בית מדרש בין איך געווען. ולא שחתי שיחת חולין, כ'האב קיינמאל נישט געכאפט א שמועס מיט א צווייטן, וועלטליכע זאכן, פאליטיקס, וואס זאל נאר זיין, כ'האב קיינמאל נישט געכאפט א שמועס פון די סארט זאכן. ולא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי מעולם. און דאס איז מיין הנהגה, אז איך פיר זיך קיינמאל נישט איבערזאגן א זאך וואס איך האב נישט געהערט פון מיינע רעבעס. עס איז דא זאכן וואס לייגן שוין צו, אז נישט נאר דאס איז געווען זיין הנהגה, נאר בשעת חייו פון זיין רבי, ווילאנג זיין רבי האט געלעבט, האט ער געזאגט, ווי קען עס זיין איך תלמיד, זאל גיין דא מחדש זיין נייע זאכן, בשעת מיין רבי לעבט נאך דאס קען איך נישט טון. אוודאי נאכן 120 פון זיין רבי האט ער מחדש געווען, אבער בשעת זיין רבי האט נאך געלעבט, האט ער געזאגט אלס כבוד פאר מיין רבי וויל איך גארנישט צולייגן. יעצט מ'וועט ווייטער גיין אין די גמרא וועט מען זען מעלות פון רבי יוחנן בן זכאי, און מ'וועט נאך זען אנדערע זאכן וואס אויף דעם איז שפעטער געזאגט געווארן אז זיין תלמיד האט אויך אזוי געטון. איז לכאורה דא ווען רבי אליעזר ווען ער ציילט אויף זיינע מעלות, זיין וועג ווי ער פירט זיך אויף, ציילט אויף אסאך ווייניגער. נאר די ווארט וואס וויל דא טון איז, נישט זיך אליינס משבח זיין. ער וויל ווייזן פאר זיינע תלמידים, ער וויל ווייזן פאר זיין עולם, אז די גאנצע טוב פון מיין רבי האב איך אלעס אריינגענומען אין מיינע אויערן, איך האב אלעס אריינגענומען אין זיך און דאס געדענק איך. כ'בין געקומען די ערשטע, איך בין געגאנגען די לעצטע. כ'בין קיינמאל נישט איינגעשלאפן, כ'האב קיינמאל נישט געכאפט קיין דרימל, כ'האב קיינמאל נישט געכאפט קיין שמועס. דאס הייסט יעדע זאך ליגט אין מיך, און אלס כבוד פון מיין רבי וויל איך נישט צולייגן און נישט אראפנעמען, איך זאג נאר וואס מיין רבי האט מיר געזאגט, מיין רבי לעבט נאך. אבער זאלסטו וויסן, וואס איך האב געהערט פון מיין רבי, האב איך אלעס אין זיך, ווייל איך בין אייביג געווען דארטן, קיינמאל נישט געכאפט קיין שמועס, קיינמאל נישט איינגעשלאפן, כ'האב אייביג אלעס אריינגענומען אין זיך. איז די גמרא גייט יעצט ווייטער מ'רעדט פון זיין רעבן, ווער איז געווען דער רבי פון רבי אליעזר? רבי יוחנן בן זכאי. איז אמרו עליו על רבי יוחנן בן זכאי, וויאזוי האט ער זיך געפירט? מימיו לא סח שיחת חולין, קיינמאל נישט געכאפט קיין שמועס, שיחת חולין איז נישט געווען אזא סארט זאך, ולא הלך ד' אמות בלא תורה ובלא תפילין, קיינמאל נישט געגאנגען אן קיין תורה אדער אן א תפילין. איז די ראשונים זאגן זיך, ביינאכט נישט דא קיין חיוב צו גיין תפילין, וואס הייסט קיינמאל נישט געגאנגען אן תפילין? וואס ס'מיינט בלא תורה אדער אן תפילין, ס'הייסט אייביג געהאט א מצוה אויף זיך, ווי ער געגאנגען האט געמיינט געמאכט זיכער אז ער גייט ארום מיט עפעס א מצוה אויף זיך, ולא קדמו אדם בבית המדרש, קיינעם נישט געווען פאר אים אין בית מדרש, ולא ישן בבית המדרש, קיינמאל נישט איינגעשלאפן אין בית מדרש, לא שינת קבע ולא שינת עראי, ולא הרהר במבואות המטונפות, אויך קיינמאל נישט געטראכט פון לערנען אין א פלאץ וואס מ'קען נישט לערנען, און אויף דעם איז דא צוויי פשטים. אדער ווייל טראכטן פון לערנען בעצם טאר מען, און פאר דעם האט ער געהאלטן ניין, איך וויל מחמיר זיין אויף זיך, אויף אזא פלאץ אפילו טראכטן פון לערנען וויל איך אויך נישט. אדער אנדערע זאגן ניין, אוודאי מען טאר נישט לערנען דארטן, נאר פאר א מענטש וואס ליגט אין תורה, א מענטש וואס ליגט אין לערנען, נישט טראכטן פון תורה איז א שווערע זאך. האט ער זיך גרויס געהאלטן מיט דעם, און דאס איז געווען א חלק פון זיין עבודה צו זאגן אז איך ווייס איך קען נישט לערנען דא, און איך ארבעט אויף זיך נישט צו לערנען. פאר א נארמאלע מענטש, okay, נישט לערנען איז נישט קיין גרויסע זאך, אבער א מענטש וואס ליגט אזוי אדורך און אדורך אין לערנען, האט ער געדארפט ארבעטן אויף זיך מאכן זיכער, אין אזא פלאץ גיי איך נישט לערנען. ולא הניח אדם בבית המדרש, ויצא, קיינמאל נישט איבערגעלאזט א מענטש אין בית מדרש און ער איז ארויסגעגאנגען. דאס הייסט דער לעצטער ארויסצוגיין פון בית מדרש איז אייביג געווען רבי יוחנן בן זכאי. ולא מצאו אדם יושב ודומם אלא יושב ושונה. מ'האט אים קיינמאל נישט געזען סתם אריינקוקנדיג אין א ספר מ'הערט גארנישט פון אים. נאר אייביג ארויסגעזאגט די ווערטער, געלערנט אויף א קול, ווייל דורך דעם קען מען געדענקן וואס מ'לערנט. ולא פתח אדם דלת לתלמידיו אלא הוא בעצמו. ער האט אייביג זיכער געמאכט אליינס צו עפענען די טיר פאר זיינע תלמידים. אדער דאס איז סתם א דרך כבוד פאר זיינע תלמידים, אדער מיינט עס צו זאגן אז ס'געווען אנדערע בתי מדרשים וואס האבן געשטעלט א שומר דארטן, ווי מען געדענקט ביי הלל מיט שמעיה מיט אבטליון איז געווען א שומר דארטן, הלל געדארפט ארויפקריכן אויפן דאך, וואס הייסט ער געמאכט זיכער יעדער איינער וואס וויל אריין קומען לערנען קומט לערנען. ולא אמר דבר שלא שמע מפי רבו מעולם, האט אויך געהאט די זעלבע הנהגה, קיינמאל נישט איבערגעזאגט א זאך וואס ער האט נישט געהערט פון זיין רעבן, ולא אמר הגיע עת לעמוד מבית המדרש, קיינמאל נישט געזאגט, okay יעצט איז צייט ארויסצוגיין פון בית מדרש, לאמיר פארמאכן די גמרות, לאמיר פארמאכן די ספרים לאמיר ארויסגיין, קיינמאל נישט געווען אזא סארט זאך, חוץ מערבי פסחים, חוץ פון ערב פסח וואס מען דארף גיין מסדר זיין דעם קרבן פסח, לייגן די קינדער שלאפן, נאכן חורבן נישט געווען קיין קרבן פסח, מצות מאכן די קינדער, וערב יום הכיפורים און ערב יום כיפורים צו גיין עסן די סעודה. וכן היה רבי אליעזר תלמידו נוהג אחריו, און זיין תלמיד רבי אליעזר האט זיך אויך געפירט אזוי מיט די סארטן מעלות. זאגט די גמרא יעצט, תנו רבנן, שמונים תלמידים היו לו להלל הזקן. מען רעדט דא פון רבי יוחנן בן זכאי, ווער איז געווען זיין רבי? זיין רבי איז געווען הלל הזקן, און הלל הזקן האט געהאט אכציג תלמידים. יעצט שלושים מהם, די top 30 פון זיי, ראויים שתשרה שתשרה עליהן שכינה כמשה רבינו, זייער גדלות איז אזוי גרויס, אז ס'איז ראוי די שכינה זאל שורה זיין אזוי ווי ביי משה רבינו. קען מען זיך פארשטעלן וואס דאס מיינט, די שכינה זאל שורה זיין אויף זיי כאילו משה רבינו. עס איז קלאר צו מאכן אז משה רבינו אוודאי איז נישט געווען די זעלבע מדריגה, משה רבינו איז געווען אסאך העכער, די נבואה איז געווען אסאך העכער, די חלק פון תשרה שכינה, דאס וואלט געווען ראויין אויף זיי זאל אויכעט זיין אזוי. עס איז דא עטליכע וואס זענען מדייק דאס ווארט ראויין, פשט ס'וואלט געווען ראוי, זיי פאר זיך אליינס וואלט זיך זיי דאס געקומען, נאר וויבאלד די דור האט נישט deserved אזעלכע מענטשן, האבן זיי טאקע נישט צוגעקומען צו דער מדריגה, אבער זיי פון זיך זענען געווען ראויין אויף אזא סארט מדריגה. עס איז שלושים מהן, די דרייסיג שוואכסטע דארטן, ראויים שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון. פאר זיי זענען אזוי גרויס, אז אזוי ווי ביי יהושע בן נון, דארטן ביי די מעשה מיט גבעון, איז האט זיך אפגעשטעלט די זון דארטן, איז דא די זעלבע זאך, פאר זיי וואלט געפאסט די זון זאל זיך אפשטעלן פאר זיי. דאס איז די דרייסיג שוואכסטע. און שפעטער האסטו געהאט עשרים בינונים. דאס הייסט, מ'האט דא משה רבינו, מ'האט דא יהושע, דער רבי מיטן תלמיד. זאגט ער אזוי, דרייסיג זענען אזוי ווי משה רבינו דעם רעבן, דרייסיג אזוי ווי יהושע בן נון דעם תלמיד, און צוואנציג זענען אינמיטן, נישט ווי משה רבינו, אבער נישט אויכעט ווי יהושע בן נון. איז זאגט די גמרא אזוי, לאמיר דא פארשטיין פון וואס רעדט מען דא. זאגט די גמרא אזוי, גדול שבכולן, די גרעסטע פון זיי איז יונתן בן עוזיאל. קטן שבכולן, ווער איז געווען די קלענסטע תלמיד? רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי, ער איז געווען די קלענסטע פון אלע תלמידים. איז אמרו עליו על רבי יוחנן בן זכאי, לאמיר זעהן ווער איז געווען דער קלענסטער תלמיד רבי יוחנן בן זכאי, וואס איז געווען זיינע מעלות, לאמיר דא אביסל הערן וואס איז ער געווען. זאגט די גמרא אזוי, מען האט געזאגט אויף רבי יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא, קיינמאל נישט אפגעלאזט יעדע פסוק אלעס האט ער גע'דרש'נט, און משנה, יעדע משנה, גמרא, די אלע תנאים, די אלע דברי תנאים וואס האבן געלעבט פאר אים, האבן זיי אדורכגענומען די אלע סוגיות, הלכות, דאס הייסט די הלכה למשה מסיני, ואגדות, אלע מדרשים, דקדוקי תורה, יעדע אות אין די תורה, פארוואס שטייט למשל האזרח ווען מ'גייט זען די קומענדיגע גמרא, אהיי, וואס איז פשט, וואס בין איך מרבה, וואס בין איך ממעט דערפון, ודקדוקי סופרים, די אלע גזירות דרבנן, מ'זאל נישט צוקומען צו דעם איסור, מ'זאל נישט צוקומען צו דעם איסור, אלעס אדורכגענומען קלאר געמאכט, קלים וחמורים, יעדע קל וחומר וואס מ'קען דרש'נען, האט ער געדרש'נט, גזירות שוות, יעדע גזירה שווה, תקופות. גאנץ מסכת ראש השנה, אלע תקופות, די לבנה, די זון, מועדים, ראש חודש, עיבור יאר, אלעס קלאר געקענט. גמטריאות, אתב"ש, די אלע סארטן וועגן וואס מען קען טייטשן די אלף בית, די גמטריאות, די numbers פון די אלף בית. שיחת מלאכי השרת, די שמועס וואס די מלאכי השרת זענען, האט ער אלעס געקענט. ושיחת שדים, די שמועסן פון די שדים, אלעס געקענט. ושיחת דקלים, די ביימער רעדן צווישן זיך, די וועג ווי זיי שאקלן זיך, וואס זיי געבן ארויס, האט ער אלעס געקענט. עס איז אינטערעסאנט דא צו זען, רש"י זאגט, דאס ווייס איך שוין נישט וואס ס'מיינט, כאילו, איני יודע מהו. ס'הייסט ביז אהער זעט אויס רש"י פארשטאנען, אבער דא איז ער בליבן שטעקן דא ווייסט ער נישט וואס ס'איז. שיחת שדים שיחת דקלים זאגט רש"י, לא ידענא מהו, דאס ווייס איך שוין נישט וואס ס'איז. אינטערעסאנט. יעצט משלות כובסין און משלות שועלים, די וואשערס, די foxes, די משלים, דאס הייסט אזוי ווי אין די היינטיגע צייטן ווען מ'רעדט פון א משל, אה, דער פריץ איז געקומען, דער בעל עגלה איז געקומען, כ'ווייס די קרעטשמע, דאס זענען אונזערע אזעלכע classic משלים, זייערע classic משלים געווען פון די כובסין, פון די וועשערס, שועלים פון די foxes, די אלע משלים דאס אלעס האט איר געקענט. דבר גדול און דבר קטן, און צום סוף, דבר גדול דבר קטן האט ער אויך געקענט. וואס מיינט דאס? דבר גדול, מעשה מרכבה. וואס טוט זיך אויבן אין הימל? ספר יחזקאל, כסא הכבוד, מלאכים, שרפים, אופנים, אלעס געקענט. דבר קטן, וואס מיינט דבר קטן? כאילו כלפי די מעשה מרכבה ווערט עס אנגערופן א דבר קטן, הוויות דאביי ורבא. די גאנצע גמרא, שס ווי אונז האבן עס, די פונקטליכע כלי אביי מיט רבא, וואס יא וואס נישט, אלעס האט איר געקענט. הייסט אויף ענגען נאך געווען א טענה זיי זענען געווען אמוראים. נאר וואס מ'האט עס די גאנצע שמועס די גאנצע גמרא וואס מ'האט שוין געהאט דא וואס אונז האבן עס פאר אונז האבן זיי שוין געהאט זיי האבן שוין געוואוסט די אלע זאכן ס'איז געווארן פארגעסן שפעטער די אמוראים האבן עס נאכאמאל אדורכגענומען און איבערגעפרישט און דאס האט ער אלעס געקענט לקיים מה שנאמר און אויף דעם זאגט די גמרא אויף רבי יוחנן קען מען זאגן להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם אמלא. דאס הייסט להנחיל אוהבי יש, דער אייבערשטער זאגט, איך האב איבערגעגעבן פאר מיינע אוהבים, פאר מיינע נאנטע, פאר מיינע ידידים, יש, יש איז 310, איך געב זיי איבער 310 עולמות, ואוצרותיהם אמלא און זייער אוצרות, זייער knowledge אמלא וועל איך אנפילן זאגט דער אייבערשטער. די מינוט וואס א מענטש ווערט א נאנטער צום באשעפער, ער ווערט דער אוהב פונעם באשעפער, זאגט דער באשעפער דא האסטו מתנות, שיחת שדים, שיחת מלאכי השרת, דקלים, נישט זאכן וואס מען מוז ארבעטן אויף דעם, נאר דער אייבערשטער געבט עס אריין במתנה, אלעס ליגט אין תורה, און דאס זענען מתנות וואס זיי באקומען. דאס איז אלעס געווען דער קלענסטער תלמיד פון די אלע אכציג תלמידים, רעדט מען פון רבי יוחנן בן זכאי, און דאס איז געווען דער קלענסטער וואס ער האט אלעס געקענט. זאגט די גמרא וכי מאחר שקטן שבכולן כך, אז די קלענסטע תלמיד איז געווען אזוי, גדול שבכולן על אחת כמה וכמה, ווי קען מען זיך פארשטעלן ווער איז געווען יונתן בן עוזיאל, די גרעסטע תלמיד פון זיי, וואס ער האט געקענט אלעס. לייגט די גמרא צו, אמרו עליו על יונתן בן עוזיאל, בשעה שיושב ועוסק בתורה, כל עוף שפורח עליו, מיד נשרף. יעדע פייגל וואס פליט אדורך, מיד נשרף איז געווארן פארברענט. די אלע מלאכי השרת קומען ארום. פמליא של מעלה זעצט זיך אראפ ביי אים, און זיי הערן ווי ער לערנט תורה, איז יעדער איינער פליט אדורך, אלעס ווערט פארברענט. איז ווייטער דאס געזאגט געווארן אויף יונתן בן עוזיאל, דער גרעסטער תלמיד. יעצט לאמיר זיך פארשטעלן הלל הזקן, דער רבי אליינס, וואס איז ער געווען? שטייט נישט אין די גמרא. אבער מען קען נאר א שטיקל משיג זיין ווער זענען געווען די אידן, וואס איז געווען זייער גדלות און ווער זיי זענען געווען. זאגט די הייליגע משנה, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, א משנה וואס מען האט שוין דערמאנט, א מענטש זיצט אין זיין סוכה, ראשו ורובו איז אין די סוכה, נאר די שולחן די טיש דאס ליגט אינעווייניג אינעם בית, בית שמאי פוסלין ובית הלל מכשירין. בית שמאי פסל'ט עס, בית הלל זאגן ס'איז כשר. און מ'האט שוין פריער דערמאנט די משנה, מ'האט שוין גערעדט פון די משנה, דף ג', דף ז', מ'דארף דא אויסטייטשן די משנה האט בעצם צוויי חלקים. ס'דא א סוכה וואס סתם ראשו ורובו איז אין די סוכה און שולחנו בתוך הבית. די סוכה אליינס איז גענוג גרויס, א ריזיגע סוכה, נאר די מענטש זיצט אויף אזא סארט וועג וואס שולחנו בתוך הבית, אויף דעם איז דא די מחלוקת בית שמאי בית הלל. שפעטער האסטו נאך א נאך א מחלוקת דא, צו די סוכה אז ס'איז קליין און ס'קען נאר אויפנעמען ראשו ורובו ושולחנו, איז דאס א כשר'ע סוכה צו נישט. בית שמאי זאגט ניין, דו מוזט האבן ראשו רובו און שולחנו אויכעט. און בית הלל זאגט ניין, ס'קען זיין קלענער אויכעט, איך מוז נישט האבן שולחנו אין די סוכה. זאגט די משנה, אמרו להם בית שמאי לבית הלל, אמרו להם בית הלל לבית שמאי, בית הלל זאגט צו בית שמאי, איך געדענק עפעס, לא כך היה מעשה, איז נישט געווען עפעס אזא סארט מעשה שהלכו זקני בית שמאי וזקני בית הלל לבקר את רבי יוחנן בן החורנית, מ'איז געגאנגען צו באזוכן רבי יוחנן בן החורנית. ומצאוהו שיושב ראשו ורובו בסוכה, ושולחנו בתוך הבית. און איך געדענק דארטן ער געזעסן אויף אזא סארט וועג. די סוכה איז געווען וואס איז געווען, אבער ער איז געזעסן ראשו ורובו אין די סוכה, און שולחנו איז געווען בתוך הבית, ולא אמרו לו דבר, קיינער נישט געזאגט קיין ווארט. זעסטו דאך מיר זענען געווען דארטן, זקני בית הלל, זקני בית שמאי אלע זענען געווען דארטן, און מען האט נישט געזאגט קיין ווארט צו אים, פשט איז יעדער האט מסכים געווען אז אפילו שולחנו איז בתוך הבית שטערט עס נישט. ווי קענסטו דא קומען זאגן אז ס'איז א פראבלעם? אמרו להם בית שמאי, בית שמאי האט געזאגט משם ראיה, וואס עפעס פון דארט איז א ראיה? אף הם אמרו לו, מען האט אים טאקע יא געזאגט, אם כן היית נוהג, לא קיימת מצות סוכה מימיך. אויב האסטו דיך אייביג אויפגעפירט אזוי, אז דיין טיש ליגט אינעווייניג, האבן בית שמאי אים טאקע געזאגט, זאלסטו וויסן רבי יוחנן בן חורנית, דו ביסט נישט יוצא אזוי. דאס הייסט קום נישט ברענגען קיין ראיה פון די מעשה, מען האט אים טאקע יא געזאגט. וואס איינער האט פארגעסן וואס איז געווען די שמועס דא? איז עטליכע ווילן זאגן, די שמועס איז דא געווען אזוי, בית הלל האט געזען די מעשה ווי מ'איז געווען דארט צוזאמען בשם בית הלל און מ'האט גארנישט געזאגט. זיי האבן נישט געוואוסט אבער נאכדעם וואס בית הלל איז ארויסגעגאנגען איז בית שמאי צוגעגאנגען טאקע און געזאגט רבי יוחנן בן חורנית, זאלסטו וויסן אם כן היית נוהג, אויב פירסטו דיך אזוי, לא קיימת מצות סוכה מימיך. דאס הייסט מ'האט אים אנגעווארנט. דאס איז א זאך וואס בית הלל האט נישט געזען. טענה'ן זיי, איין מינוט לאמיר ברענגען א ראיה פון די מעשה. און אויף דעם זאגט בית שמאי, ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן מ'איז טאקע צוגעגאנגען צו אים, בפני קהל ועדה האט מען נישט געוואלט זאגן, אבער שפעטער מ'איז מען צוגעגאנגען צו אים האט מען געזאגט, האלא זאלסטו וויסן, אז דו גייסט זיצן אזוי טויגט נישט. ברענגט די משנה נאך א פאל, נשים ועבדים וקטנים פטורים מן הסוכה. פרויען, עבדים, קטנים זענען אלע פטור מן הסוכה, קטן שאינו צריך לאמו, חייב בסוכה. אבער א קטן וואס איז אינו צריך לאמו איז חייב בסוכה. די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס טוט זיך דא. ציילט די גמרא א מעשה, מעשה וילדה כלתו של שמאי הזקן, ופיחת את המזיבה, ער געהאט א בעיבי דארטן, האט מען געעפנט דאס דאך, וסיכך על גבי המיטה בשביל הקטן, מען האט דא געמאכט א סוכה פאר'ן קליינעם קינד. איז ווייטער לכאורה דאס דאך א סתירה, מען האט דאך יעצט געזאגט קטן דארף נישט, קטן דארף יא, דאס וועלן מיר אלעס זעהן אין די גמרא, אויף מסביר צו זיין וואס טוט זיך דא אין די משנה.